Muvyeyi. Mwiriwe cane. Ego, tubasanze aha muhira muba muri kumwe kumbure n'ibibondo vyanyu, muri kumwe n'umwana wanyu. Ego, mbe mwitwa gute? Uwo mwana yitwa gute? Nitwa Kanyange Everine, mwana yitwa Vyose niyo Divine. Ego, turabona ko uwo mwana afise ubumuga. Bubwo bumuga nubwo yavukanye canke bwaje amaze kuvuka? Ubumuga nubwo yavukanye, yavuye mu nda ameze uko nyene. Ego, uwo mwana wanyu none afise imyaka ingahe? Afise imyaka 8. Imyaka 8. Yoba yiga? Ego. Yiga mu wa kangahe? Mu mwaka wa mbere. Ego, yiga mu mwaka wa mbere. Agira kangahe mu muryango? Ni uwa mbere, niyo mfura yanje. Ego, kumbure mwavuze ko ubwo bumuga bwo yavukanye. Ego, none haba aho ku maboko, turabona aho ku maboko, aho ku maboko, ego, ko kumbure afise ubumuga, agendana ubumuga, haba no ku maguru, no ku maguru turabona ko agendana ubumuga. Mbega aha mu kibano canke kw'ishure bamufata gute? Abandi bana canke ikibano kimwakira gute uwo mwana wacu Divine? Ikibano kimwakira neza, kiretse nko kw'ishure sinzi kubera ntituba turi kumwe, niwe yokwivugira kuntu abona bimeze. Yego. Mwoducira ku mayange ibijanye n'ubwo bumuga bwiwe uko bwaje? Mwavuze ko ariko ubwo yavukanye. Mbega kuva avutse, ego, nubwo yavukanye, mbega hoba vyoba bifatanye n'ingwara canke muba mwaramujanye kwa muganga bakababwira ko ari ubumuga busanzwe gusa, canke bwoba bufatanye n'iyindi ngwara? Kaye nta kwa muganga twamujanye, kiretse ngaha nyene kaya amavuriro ya hafi, nta vuriro rya kure twagiyeko. Jewe maze kumuvyara, abaganga baramuravye basanga nta ngorane yoba afise, kiretse izo zo ku maboko no ku maguru. Ntivyashobotse rero ko tugenda ku rindi vuriro rya kure ngo bapime barabe, kubera uburyo buke twagumije nyene ngaha nyene. Ego, nta zindi ngwara akunda kugwara kwa muganga canke ahandi mu vyakurira? Urumva ntakunda kugwaragurika kiretse ubwo bumuga asanzwe agendana? Aragwara malariya, kiretse rimwe rimwe, nka rimwe mu mwaka. Ego, mbega nta makenga mufise kuri kazoza kiwe mufatiye kubwo bumuga? Nta makenga mwoba mufise kuri kazoza kiwe mufatiye kubwo bumuga? Amakenga turayafise nyene, kuko ntituzi ko azoguma atera imbere kubera izo ngorane nyene afise. Kuba ntitworeka kwihebura, kuko ntituzi ikiri imbere yiwe. Ego, mbega se wiwe, ego, tugarutse inyuma gato, ise wiwe murabana canke ntimubana? Bimeze gute? Aramufasha, aramwitaho? Dusanze ari kumwe na wewe gusa. Mbe vya se wiwe bimeze gute? Aramwitaho? Bimeze gute ko dusanze ari kumwe na mama wiwe gusa? Se we twarigeze kuba tubana, ariko amaze kumuvyara akabona yavutse ari kimuga, yaciye anyihakana ngo nta bimuga atunga, aca aranyirukana. Maze kunyirukana, ndaza ngaha kwa papa, baranyakira, ndabamuhira. Nta na kimwe amufasha, amuheruka ari uruyoya nyene tukibana. Kuva mvuye tuvanye, ntazi ngo umwana angana uku. N'ubu naho bohura ntawazi, nta n'agasabune yigera amuha, nta n'akantu na kamwe. Nije nimenya. No ngaha kwa papa barahavuye, mukadawe nyene biranka ko ari budutunge, arahavura nyene bampa akumba k'iwanje ndimenya. Ubu nije ndabacira akagero, hari aho ndaturonka nkabagaburira, n'igihe ndambura rwose tukaryama uko. Sinorohewe kuko ivyo vyashikiye mu gihe c'urushana n'indya atazo. Ubu urabona ni uguhangayika kweri. Yego. Ego, mbega hari ubufasha mwosaba kugira uwo mwana akomeze gutera imbere, ko mwavuze ko? Asanzwe ari umunyeshure. Mbe ubwo bufasha bwoba ari nk'ubuhe mwosabira uwo mwana mu gihe hogira uwoshobora kugira ico aronse kugira afashe Divine abandanye yiga, atere imbere mu bijanye n'ivy'amashure canke no mu buzima bwiwe bwa misi yose? Ico twosaba kumufasha cane cane, bomufashisha nk'udukoresho tw'ishure, bakamuha nk'utuntu tw'utwambagwa, ndetse n'uturibwa tuboneka bomuha, kuko biragoye, turahangayika rwose. Mbega mufatiye aho yiga, biramworohera gushika kw'ishure canke ntibimworohera? Ah, ntibimworohera kubera izo ngorane afise. Agiye indwi ikahera, mu yindi bica vyanka ko asubirayo kubera amaguru aca ababara mu birenge. Sawa rero, murakoze, turavyumvise. Kumbure umuntu no kubandanya amuba hafi, mubandanye mumuba hafi mu vyo mushoboye, mumuremeshe, kuko Divine nabonye n'umwana afise akanyamuneza. Ndabona yuko n'akazoza kiwe imbere ari heza. Mubandanye mumuremesha, mubandanye mumufata neza nk'uko mwahora. Ego, murakoze rero, mugire umugoroba mwiza. Ego mbe, namwe muragize neza. Yego.